Halo pecinta ayam hias, pecinta ayam serama, penghobi ayam ya. Untuk video kita kali ini ya teman-teman. Jadi kita itu kemarin beli obat. Nah, jadi obatnya kita itu kita beli di Shopee ya. Nah, jadi kita beli ini Neo Kaiba. Nah, obat ayam ngos dan pilek. Nah, ini ya teman-teman. Jadi kita belinya di online. Kita coba unboxing. Nah, ini untuk menyelesaikan ya tahapan pengobatan untuk ayam-ayam kita. Jadi kan kalau memang dari ayam-ayam itu sudah disuntik ya kan, suntik bolak-balik itu juga nggak bagus ya teman-teman buat ayamnya. Itu untuk ayam KT jali kita itu kita sudah suntik 2 kali. Kemudian untuk pengobatan itu juga rutin. Untuk obat senut kita pakai tetraglor, juga obat senut tabletan itu. Nah, itu kalau diteruskan bisa merusak organ dalamnya dari ayam ya. Nah, ini paketnya semacam ini ya teman-teman. Banyak ini di online shop juga banyak lah, teman-teman bisa cari. Kalau saya itu biasanya rutin di Shopee sama Lazada. Nah, jadi ini Neo Kaiba ya teman-teman. Nah, bentuknya semacam ini untuk kotaknya. Ini tipe spray. Nah, ini ada keterangannya ya teman-teman. Nah, ini herbal ekstra ya kan. Jadi ini obat herbal ya teman-teman. Ini juga ada. Nah, untuk cara pemakaiannya di bawah semprotkan. Nah, jadi ini cuman tipe semprot. Nah, ini untuk petunjuknya ada di bagian belakang. Ayam senut, ayam ngoro, ayam pilek ini juga ada. Gunakan sehari 2 kali pagi dan sore sampai kondisi ayam sehat kembali. Nah, ini cuman 30 mili. Nah, petunjuknya semacam ini untuk semua jenis ayam hobi. Nah, ini dari Ruby Pakoi ya, semacam ini ya teman-teman. Kita lihat untuk di dalamnya pakai segel. Nah, semacam ini dalamnya segelan juga, recommended ini dalamnya disegel juga. Nah, semacam ini Neo Kaiba. Ini tipe semprot. Nah, kita coba sama ayam kita KT jali. Nah, ini KT jali kita. Nah, ya kan, ini sudah 2 kali suntik, juga dari pengobatannya itu sudah rutin ya teman-teman. Nah, ini sudah habis, tinggal ini sedikit, masih ada sisa sedikit sama merah-merah ini. Nah, intinya ini sudah 90% untuk
ayam ini sembuh ya. Dalamnya, nah ini untuk dalamnya ini penting ya teman-teman, jangan lihat. Nah dalamnya itu masih ada lendir ya teman-teman, jadi dia masih berair juga dari lidahnya ini. Nah kayak kadang, nah semacam ini ya teman-teman, ini belum dikatakan sembuh ya. Nah makanya kita ndak pakai obat-obatan terus, karena ini untuk ayamnya kalau kondisi badan ini sudah sembuh ya kan, sudah sehat. Cuman memang beberapa itu juga semprot kanan kiri, kemudian ini kalau kebuka, nah kita langsung semprotkan ya teman-teman. Nah jadi bukan, nah nah ini untuk lidahnya. Nah itu ada putih-putihnya ya teman-teman, masih belum sembuh total untuk ayamnya. Nah ini kita semprot bagian dalamnya. Ini lah. Hop. Masih nyakeli sih. Set. Wes. Ini semacam itu ya teman-teman. Di nangkap nendang, semprotnya. Nah, nangkap apa nih? Oke. Nah ini kita lakukan rutin 2 kali sehari ya teman-teman. Jadi untuk teman-teman yang ayam hiasnya itu kondisinya ini karena sudah 1 bulan ya, jadi kemarin untuk 1 minggu pertama itu kan kemarin kita suntik. Habis suntik kita kasih obat-obatan juga, kayak tetraklor, juga obat snut. Terus jarak 2 minggu kemarin kita suntik lagi untuk ayamnya. Nah ini sampai kurus ya, untuk ayamnya ini kurus bekas suntikan kemarin. Ini ya bekas suntikan masih ada 2 kali suntik. Nah, kemudian obat-obatannya juga rutin, makanya kita pakai obat semprot ya teman-teman, karena ini juga biasanya dia itu keluar airnya mas ya.
jadi pileknya itu masih ada. Nah, jadi dia itu masih mengeluarkan sedikit lendir ya teman-teman. Jadinya ya harus kita semprot. Dia kayak cekli kayak gini kayak cekli kayak batan gini set ini batan enggak ya di alon-alon sing iki batan set gini di alon-alon aja si kotak ini set. Nah up guys. Biar dia plong. Nah kelihatan lumayan plong. Iya ya itu kan adik kakak masih iki. Masnya ini masih sing kandang iku semacam ini ya teman-teman. Ini wis mulai sembuh, jadi biar nanti sembuh total terus api kayak gini lebih tinggi di sini malah. Jalan-jalan. Hitam kecil. Apik ya buntute ya. Buntute apik. Ini deh, jangan ada yang cepat deh, botol cepat deh. Cepat ini. Botol. Nice. Ya suara sini yang kemarin kita suntik hampir mati. Ini nih botolnya. Itu sudah sembuh yang hampir mati, yang ada video kita kemarin. Nah, kita suntik sudah selesai sama ini. Nah, ini sehat sih. Ya teman-teman, untuk video kita kali ini Neokaiba ini solusi terakhir. Jadi ini untuk pembersihan dari kotoran-kotoran dari penyakit-penyakit yang masih tersisa.